Swkangni simino kok silsa wanjak tongmani hai kheno North Thangoni DM Chandini Chandra ni twi dulmung bai first salo Kadamtola amchaini illegal stone crusher seal khlaijakha. Aswk koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi North Tripura ni DM Chandini Chandran sakha, borokni thani swkangni simino dalbidal kok silsamung kasajak tongmani North Tripura hangkorni stone crusher ni mungwi. Abai kok silsamung rwjak tongmani hai kheno investigation khlaiwi kwbangma illegal stone crusher seal khlaijakha hwnwi. Abo hai kheno aswk teibo sakha, kaisa stone crusher chaloknani hinkhe Pollution Control Board ni simi chengwi teibo dalbidal permission nango hwnwi. Aborok joto naikolwino illegal stone crusher seal khlaijakha. तो हमारा नॉर्थ त्रिपुरा में कदमतला कालाचरा साइड में बहुत सारा स्टोन क्रशर्स है, 100 plus stone crushers उधर है। और पब्लिक का साथ कंप्लेन भी आए थे कुछ स्टोन क्रशर्स का अगेंस्ट, क्योंकि एक स्टोन क्रशर चलाने के लिए बहुत सारा रूल्स फॉलो करना पड़ता है। Pollution control board का स्ट्रिक्ट गाइडलाइंस है। तो हम लोग डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन और sub divisional administration pollution control board के साथ ये issue take up किया था। उसके बाद एक रिव्यू हुआ था pollution control board का। विजिट और रिव्यू के बाद कुछ क्रशर्स है, वो क्लोज करने का क्लोजर नोटिस वो लोग दिया था। तो हम लोग थोड़ा टाइम भी दिए थे ओनर्स को उससे कंप्लाई करने के लिए। तो जो लोग कंप्लाई नहीं किया है, वो क्रशर्स आज बंद हो गए। দুইটা তুলো, আরো দুইটা তুলো না। না, স্বপন নি, একটা দাও। Bureau Report, Chini Khorang.